Oi. YouTube mari to. Tam don de ma. Chilanga malanga onge. Chilanga hung ho chu masa malanga onge ti. Lang ti ho, pute anga kipui ho sese le. Anu hin. Chilanga hung to lo, min lang chule. Nalam chom na dinga pute. Chule pa yang chilanga hung. Pa, chilanga hung to lo. Chule pa ko na. Eima to to le kha hung to hi ti. Leme thapa masanga hung. Ka hai ni. Adang dang ka ko chulai. Oh. Tuni kimanchahna ding hon sim inge. Chanu Phalneichong nulam choppina. Le tute maicham sempina. Nisim 8 March 25, Thangchani a mun pa le a hong in mun. A phat 12 ki hin. 12 chu hung thik tai. Kin thempu le Reverend Lunkhou. Kin gun to vaihom le kei khang tai in kipatna la. La pu choi bam. Ni cha kang tina sei pi lo lo nge. Moi. Chong pute phat hung hin tin. Tute maicham sempina. Nu Nemkim minu. Kin thempu phat. Nu Lamho phat. Kipa thuseina. Chule phat chaina hung hi ding hi bepa hi. Hichu hin tin, i phat u hi sot lou ding hin chomcha, chilanga hung o pu. Phat chomcha hi man ding u hin tuni hi het pang uvin, chilai gampi a din jong gampi KBC number 4 a din jong second Saturday an gol taona hin. Chukit le, gel pha louvin gamgi phai langa jong numei ho kikou khom kit in. Ahivang chun eiho a jong hi gonsa hijeh a chu che lou hai mo hijeh a chu. Hiche kin a dinga i kigot lou, i kigot bang uva Pathen in amun le phat ta. Lou thei ai ayo la ke ton na Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ka to la ka mu ke. namu ta la. Kong jong um lou na. Ahi jong le. Sa thei dan dan in na sao te na, dinmun in la khat sao te ni sa chai teng le men chairman pan phan ho sil han doh na hin nei tin. Ama hung kichai teng le, in nei pa, ya kam pan phan na la pai ding in hiti chun na chal ding in kan ti mu na he ding u te bon sa bin. Hingsing Pathen le ima jouse bol thei. Namiten asinmo athum nau pi se. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Namtin thima kon suak. Ka hinnau le ka damnau, phat tin le, tin le, Pathen. Kipa le thanom a ka hian ka seuvin nangman lhagao nei umpi jon ta pen ti ngaicha a ka Pakai Jesu mina ka tao hi. Ha. Kipa masa. Hitabang nikho, hiti hi. Kei, hana dinga jong, ahi kibol kha lou ahi. Iga he diu khat chu, amasapen a kibol ahin, akithem chu tabang. Toh, ijakai chu agel toh kitho a, bol kha bol sei, sei kha sei sei. Hung kibang hi ho diu kha hi. Hiti jong le, tunia, kin phatah le, hinkho damna phat pha eipeh uva Pathen kathangvah in ahi. Tunia, ngaichat dungjuiya, akikou. Chule, tunia kin thempu dinga, kin lamkai dinga mopo eipanpeh diu. Kin thempu pa, Reverend Lungkham ahi. Chule, Vanden a pang ding ahi. Chule, taona pang ding ahi. Tunia, amaho a ilah uva hung dinpi jin, amaho chu kipa thu kahin sei. Chule, ahin, alim kamu hi, ama jong hung dinga kisei ahi. Ama jong alim akimu hi. Chule, chongpu te jong hi, alim akimu hi. Amani jong hi, tunia, hiche kin dol a hi, eipanpi te diuva ngaichat chu ahi. Jong le amaho hi alim akimu hi. Alim kimu hi jong le, abol dan khat hung um intin. Tuni in, adeisan in, numei kin kibol hi, samasa aumin, nulam chom aumin. Tunia, nulam chom hi, numei khat chu aji nei a, kinchen khosen, lungmonpi, ahilouleh khosah thei a, inchen thei a ahile. Hiche chu, a insung mite, apan abolpeh thei le, abolpeh ahilouleh, a insung mi dang dang abolpeh thei le, abolpeh ahi. Hiche a, Hechong jong, nulam choppeh thei dinmun a inchen khosah anei thei a, tunia hi nulam kichoppeh ahi. Hiche a, hung kalsong a, anulam dinga hung kikou naote ho, chate ho, ahung ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Hiche chu, ahung pan kit lou ahile, thu le la hi lhing thei lou, le, ajong al thei lou. I Ibol khel a ahile, nuijat um. Ahitah a seimang mo a soh thei khat um ji e. Tuni nao jal in, kin ho, ate a chai thei ding in tuni a hung kalsong ho jouse chunga, kipa thu kahin sei in ahi. Tuni a, Pastor, Reverend Pu, Pastor Lunkhao hi, hiche houbung sunga, agolhang a pat a hi, houbung a manthei chan na hung pang ahi, kon um ahi. Chule ama jong hi, sinthei um tah ahi. Jangte pu, natoh khomna jong kilep thei lou. Itobang thu lah jongle jou le nal thu sei lou. Dinmun, hou natong ahin, tuna ama jong. Tuna kin thempu a kaman thei jeh in, ama jong chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule tuni hin, haosapa um ahin. Haosapa jong hi, gollhang chapang cha ahi. Ijat cha chu anei tan ahivangin, akum hi chapang cha ahi. Apa hi, apa jong tehse hilou lai ahi. Ahin, kum sot tah apa hi tahsa dammona anei jeh in, in le lou a um thei lou. Doctor mun a, hitia hi akum thang a, hiti chen jeng ahitai. Doctor mun a, ahi kum chen vang a chu damdoh jou deh lou ahi. Thi jong thi lou, hing jong hingdoh jou lou, dinmun ahi jeh in, tunin, gollhang lhan a lha ding, gollhang kimangcha ding, laitah chu ama, tunia hi, khosunga mopo pan ama jong, genthei kisan tin, ama jong lungkim um tah chu ahi. Hijongle tuni hin, akhoto sunga kachenna, naote ho hihen lang, chate ho hihen lang, kin loupi tahtah ho kakibol thei jeh in, haosapa chunga kipa jal in, pon khat cha hijongle, kipa jal in kasilpeh nom in, ama chu alim kimu hih in, aloinu chu kaga mun, ama beh jong chu hen lang, haosapa, haosapu chunga kipa jal in, pon neocha hijongle, ga peh nom in ahi. Camera kap tah kha ve. Camera. Tua banin, Hechangpute chu, ama ahile, hilai hung tu tu hen lang, aum ahile, asei chu um lou ahitai. Hilai tunia, Pastor pa, kin thempa ipanpi diu, Pastor pa jong, ponsil khat cha hijongle, ama jong, kipa jal a, ponsil khat toh apeh nom in, ama jong tuma bana, pontho ta, thil dong a ipanpi jing diu, tina jal a, chule, kipa jal a, pon khat toh apeh nom in ahi. Abana, tunia, Deacon ho lah a, he on, Pu Lenkho-on ama jong. Tun le dong tuni phat le, hitabanga, conduct ahilou le, kikhopna vaihom a eipanpi nau, ama jong thase lou helen, kana lou le, ama jong vaihom a eipanpi nau chunga, kipa jal in pon khat kaga pe nom ahi. Tuni hin, amaho chang chu, kan pe ding jo, kipa thilpeh kan bol e. Tui bana hi insung mi dang hon adang dong chu an bol be kit ding ahi. Alung le bon in bol leng, lo le ni la na thei khat tu, sei mang mo thei khat tu, kan kisei doh, kan kibol doh kha sa ni, hisa tun nang tin. Hechong hi, tuna, hiche laiya, nulam kichoppi lona hi. Tuna ma, anu jong, chu um nalai. Apa um tapon, ilama hin, Tenpi hi numei, ama puma hi gup ham ahi. Chule, Tenpi pasal khat toh anu ma ahi. Tenpi pasal aneipa hi, Naga gal laiya potdoh na, hoilanga suh ham, hung kinungle talou ahi. Kihol khoh le ama, kihol mo khoh khoh ma dang jong chu kihol mo be be ahi a chu upai umlou ta chu. Chuti um ahi ta. Tuni hin, ama hi, ama chu nung hen la le. Tuna hi, keina hi, kikim kibol lou ding ahi. Tuna ama, um hi lang le. Apute. Hung le le ka tha. Chu hung le, ka he ding ahi. Apute um talou ding. Jong chu, ijong a chun, ingan tin tuni a, kin ama kin, ngailutna a kabol kit na chu ama jong. Tuni hin, itobang nulam chop kibolpi, nulam chop kin kibol, kiti ho jong hi, ni, numei hi, Satha ani chan na nulam chop kibol jong hi. Gulnop, kipa gulnop, kipa thanopna. Ahi theina dinga hi. Anulam asopi. Numei ho. Chu kikou khom a. Chule, numei ho, numei chu, chanu te, akikou a ahile. Aji te, chun ahin jui a ahile. Hichu aji te ho chu. Chanu te ho chu, kikou jong le amaho chu, insung khat, sopi khat, ucha khat ahi. Tuna nulam akiti pen hi, kei asei ho sei dungjuiya, aji te ho, pasal ho chu, amaho chu nulam kititu ahi. Numei ho chu nulam kititu thei lou ahi. He u he nao, kiti lou chu ahi. Tuna nulam kititu ho loi chu, amaho loi nulam kititu ho loi chu, tuna akichom ahi. Tunin, pasal ho jong hung pang cheh le chun dei um ding ahi. Tuna nulam kichopna, a value pen tah, akhoh pen tah chu. Hiche insunga kona kondoh, numei ho toh kiseng ho chu pasal ho. Nulam hi to jong, kihe to lou tampi um ding ahi. Akihetto theina diu, akimuto theina diu. Eini nulam hi, eiho nulam hi tia. Akihetto theina diu chu. Hiche kin gol chu, hung hi ding dan. Tunin, ka hoina pan hin nulam chop akiti le. Numei ho hi, akhohsah in, eiti miti koima jong, pasal ho hi, nasa behseh lou in. Ahin, tunia hi, insung numei, naochate, naote ho jong, in a kona jinei doh ho jousen. Het diu chu, ajite hon, numeinu nungsang agel khoh ding. Pasalpa, sopi lang, pasalpa insung lang chu, aji in, ajotna majon insung chu, atia agel khoh a, angailut ding ti chu. Hiche teni chu, inchen, ikichen to lou nau, ikijen to lou nau ahi. Tuna hiche jong chu, insunga umlou umkha jong, hiche chu umsah ding got ding. Hiche chu, hihin, mi tamtah, aji nungsang ahilouleh, amou nungsang hon, kin le dong abol a, na atoh a thil abol a ahile. Anumeite, amajonte insung in jong, ahin hetthem a, ahin khohsah theina ding. Tuna, Pathen Bible in, ichonse bei ding jongle, Amasan, ama gam le chon khat na hoi masan ti jong chu tuna numei ho vaikun thahna ding chu hung hi ji. Jong chu ihet nauva, amasatah a insung, imajon insung chu koi jongle ngailut tah nei a le, eichunga hung le chu khat chu kidou bol hen lang, khat chu kithet bol jing kei le, ijong chu eichunga hung chu kit. Jong chu hetthem diu ahi. Chong jong hi kisei pha le, kisei se le, ati la, alhun til, achate neocha cha hi la chu hung jam jing ji ahi. Hung jam jing ji ahi. Ahi jam jing na jong hi kinahna ding, kigou tamna ding tampi soh ji ahi. Numei khat chun amajon insung chu thi le hin hile, gentheina satna hihen lang, mi housetna hihen lang, mi neng bolna hihen lang, ijongle, ithoh hat teng le, ichu hung pandoh teng le, tuni hin, naote ho, chapang khangdong, itobang ding kei lou, hi ni lam chop pi ding. Kani nop ji lou hi. Tuvang ni lam chop pi thei tai. Tuvang phatah chan a, inchen a khosa, adinmun ivet na ahile, munpi um tai kiti ho chu. Ni lam ichop pi a le, thanom um in, lunglut um in, kipa um ahi. Tuna ama jong hi anung sanga, ale, ahung ajamna hi kihelou ahitai. Hia hi tuvang, ama jong phatah a pangcha mong mong ahitai ti chu. Kichen ta kei ahi. Chule, mou jong anei tan, tu jong anei tan. Hia hi, tuna hi lunglut tah a kin bolpi thei tai ti a chu. Kinop pi a, hiche ama. Ken kei chama, kabol jong ahipon ama hin. Nei bolpi hi ta, asei chu. Kisanpi a kibolpi ahi. Langkhat a chun, anu le a ko, asei a anu koma bol jong le. Hilai a bol jong le, thakhat le le, chu hia insung. Lai tuna hiche lai joh ahi. Ama hin hiche lai joh a kibol le, ane tu jong jong, kiva jong tin, ahilou le, kilang lang jong chu ning ling jong tin, tu le nao jong idei chan chu kitu thei jong tin, ti chu, ama ti jong khat a chu, tuna a kihoulimna chu kibol ahi. Len tunin, aman, ni lam chop abol, thinggon kibol, keu jong hilouvin, naopui jong ahin bol in, chate hi, pasal nga le numei ni, pasal nga le numei ni ahin, alen pen pa le, alen pen nu ti dan. Amani hi, apu hin laiya chu, api le apu koma, ana pui u ahitai. Tuna, amo chang se hi, hilaiya hi an pui e ama toh. Hung kipui e. Kadei hi ahile, nu lam chop hi, atum beh in kibol hen lang. Naopui chu um kit ding jongle, naopui chu atum beh chan, atum beh khim khim kibol hen lang hile. Kadei khat chu ahi. Tuni hin, nu lam chop akiti le. Nu lam chop hi, tehse-on, kalchom a chondan, Kukite, kalchom chondan dungjuiya, numei thasa, numei satha ana bol u chu. Hiche chu ichepi u ahi. Le, naopui lang hi tile, atum beh a, maicham, thingtheng, thupi tah chu lut ahi. Tuna, akikop to tile, hoilang hoilang jong chu lhasam to lele khat hung um ji a. Achu tum tum cha vang chu kibol le kadei ahi. Ina tuhin, ama naopui toh ahin kop in, tunin, amaho, tute, ei insunga, mipa hina tute, Ahung kigol hi le nu le, mipu toh ahung kikilou in ahile. Tunin amaho jal in Pathen kathangvah in, amaho jong Pathen phattheiboh hen lang, damtheina, inchen theina, lakai Pathen in chu phattheiboh hen lang. Tunia kin ho hi, Hechong nulam kichopna, u anao, kalsong ho jong, amaho jong thanom in tin kipoh in tin. Tuni hin, ima sei ding kahe them thei pon. Hijeh chun, hitabang thu ho ahi, kimangcha behseh lou, athu jong kihetchen behseh lou. Asei jong chu kihetchen thei behseh lou jong le. Tunia, kin bolpa kahi a chu, kahung ding a, alim lom a chu kahung ding a, kahung hou ding hin tin. Sei le sei kha, sei pha ban in tin hijong le. Asei kha dan, asei dih dan a chu nei ni koi mai mai diu chu nong kahung ti tan tin chu le. Hichun, insung mite ho dang ho jong. Tua hi, kei bana, adang ho. Nang ding chin uva insung mite bol ding. Sei ding ho chu, tua hi, i kichai doh diu ban tin le, hi la thiang thiang a i um phan. I kichop pen le nu le pa hi, tun kei pha i chan chu tin, asei hi ka bol kei ho jouse. Pathen in mipi kikhom ho jouse nei ngaidam tau, i chan chu tan tin. Apu nan sei ma ba tu, kin tu pi tang ke tau kha lo hi. Bol thei, ti kibol le phante, ti kibol le phamonte ti jong, ti he khen thei lou ta chu. Thil toh kem long le, ni het ti vin tin. Tuni ni kho a, chanu, Hechong ahin, tu jong le, tute ho, ahung kipui ho hi, ka pute in, koma kipui le, thilhoi tah tah i kipen tin hinte ti chu, na vang le kinep pi va hin. Insung boina tampi, hahsatna kinei den na ho, na dei u, anu na nga imasang ka bolpi jong pouvin. Tuni nikho a, ahung kikhom ho mipi ho, na pi na pu te ho ahin, pastor ho ahin, houbung sunga deacon board te hon, nangho a dinga, vangna thumpi chu, keihon ka, insung min ka bol thei pi pen ahin. Tho thim ve bet. Laiya list in i dun ve vang kahin hong ve ahi. Ajou a chu ka pu in ahin hi tha ding hin ahin hai kha in. Tuni a phat ei han doh pi pa ko song. Tuni a phat ei han doh pi u ko song lun men, chairman. Ama chu kipa thilpeh. Abana hung gamkon langa Pu Jamkhokai. Abana nei kigo dingin Mangthang ni upa. Hung lou ham? Mangthang. Alapi thei khan ga lapi u, insung mite. Lunkhohao. Aki kipe ham lang he, he nan. Ahung kipe ding la tham ko de isin. Chevang kahe e ka Pu Manghao. Abanin Manglam. Ahung din lou chu la la han thei la na. Abana ahung dingin Manglet. Abana Kaineo. Kai. Phat kino dung kai kino. Thangboi. Abana nute ho hin ko nge. Nemkim, Pi Nemkim. Kanu khong hin. Ka Pi Nemkim chi chi kin han dan. Hingning. Abana Nemnei. Nemnei, happy la la pi pai pai tong lo la. Neilhing pat. Thalzahat. Henga. Henga hung lou ham. Ko ding he dem. Abana Hoining, Zouzang. Abana hi Hechong. Ka Pu Manghao loinu tuni kinei ding kinu. Ama hi chilai ineipa hi kamin kan thong khat nung asim pi na chi jong chu ahi ta e. Abana Chinthem. Kimlhing. Abang pa. Pi Neng, kan kisempi ho, kipa thilpeh kit ding chu, khatna Hao Khulin. Hao Khulin. Abana ding Lulkhugin. Lulkhugin. Haominsim. Seiminlal. Kimneimoi. Chuteng le chulai a bel um hi tunia hung kipui li ho chang dinga na hung kilungpi ahin. Tua hi nabon ma lang hin. Amu ham apa le ama ho tu. Abon hin din sa lang ti hin. Nia kipa jal a thilpeh neocha cha hung kini. Atumin, hetong, a u kamin, kangthun khat asem in, ama nang ko. A u kamin kangthun khat asem in, tunga pha ding, pa, don do pi lai pa ban tong to chun kan bolpi thauvin. Mol mol ta, ka bol nau. Ka sum ke lon ke ngaidam uvin. Kini hen lang le thil tamtah tah i ga pi le mi la nom in. A kilum thil mi jong le. I nei lou la ba ki la dang. I bol ke ngaidam uvin. Kipa ume, insung mite ho phat na. Man ding ngai lou chun malsai tauvin, neokhat kan hilchen nom khat na ven. Aum dan ho dinga het hahsa lou. Aum tunia hung ho dinga aboina khat chu. Haosapu Lin han vale. Pani cha lou tin. Hechong pute hi hung lou tam. Koima um lou ham phat na ding. Amaicham simna hin Nu Nemkim hin tin. Aman maicham ahin luidoh jou teng le, ahung dinga maicham ahin koi jou teng le, mipi ho maicham koi nom um le koi u hi tiuvin, chu jou teng chule Reverend pu na phat ahin kilah ding tai, kei kahung din kit talou ding ahi. Kipa umin, amasang phat pha damna ihin pui uva, i Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Hitabang kin ho hi boina ima ana um jeh in, kimang thei lou ham ti jong chu ana kigel in, ana kingaito in. Ahin Pathen jal in program ho aban ban hi hung che uvin tua maicham sempeh na ding lang phat chan geiya hin pui uva i Pa Pathen chu avel vel in kahin thangvah in ahi. Maicham kasem masangin kei jong neokhat kasei nom in. Ina ngaithem un lang, insung mite phat a chu kasei ding ahin, maicham ahin kisem a, hung dindoh ding chun, avel vel a dindoh ding chu nom kasa pon, hijeh a chu tua hi kahin sei ding ahin, ajou le, achai teng le maicham kahin sem ding ahin. Kipa um kasa lheh jengin, tuni nikho a hilai khosung mi hihen lang, ahung gamkon te, ahung kipui te hihen lang, ahilou le, jeh le veija, sopi u le nao, ngailutna jal a hung kikou ho jouse, hung ho jouse chunga, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chule, tuna kin thempu eipanpi ding pau, pastor pa ahin, conductor pa ahin, phat jouse lhandoh peh u ahin, amaho jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi e. Tuni nikho hi kangaito ahile, ipi ham sei ding jong kahepon, kasei nom jong atamin, ahivangin, hahsa kasan jongle, ipi ham, bolpeh jong aum uvin, lekha sim jong aum uvin, hiti chun ajat jat jong aum uvin na. Pasal te hi jeh uva chun, ipi ham, gam le lei toh toh u ahin. Hijeh chun bolpeh ho jong akivahna thei seh na bol apeh doh theina dinga taona manpeh diu. Lekha sim ho jong officer ham, ahilou le, ipi ham, akijih doh theina te diuva, inchen theina diuva chu, taona nasatah a manpeh diu hiti jong chu kadeisah in, hijeh chun, Tute phattheiboh achan theina ding u le, ahilou le, hitabanga alekha simnau hen lang, kichep kol sia thanom hi hen lang, ipi lam, ipi lam hijongle, hiti ho jouse a, ima jouse nei kin Pathen ahin, ama koma chu ithumpi uva, ama koma chu taona man ahin, ahandoh ahile chun, guilhung he ti kakinem lheh jengin, hijeh chun tuni in, an kikhom hi hen lang, ahilou le, tute hi hen lang, hijongle, hitabanga chu phatthei iboh ding chu kadei in, ahilou le, anu apa, api apu hi hen lang, ipi jongle tabanga, lou le ma, lou lang hen lang, in hi hen lang, ipi jongle atoh athamna jouse a, Pathen phattheiboh chan theina ding uvin, maicham kan koi nom in, chule, tuni nikho a sa kithat, hitabanga sa jong hi, mi jouse in, kin jong hi kibol nom a, kibol thei lou ahin, hijongle Pathen thahatna jal a, Pathen panpina jal a, sa ho jong kithat thei ahin, hichun, sa hoi maicham kan koi in, chule, nulam chop kiti jong hi, chomcha khat gasei sao lang, nulam chop kiti jong hi, mi athi nunga jong, nulam chom lou jong, boina tamtah jong um in, hijongle, aphat achang cha, tu hi nulam chop pi thei hitai tia, a un ahin sei banga, a u te hon hitabanga kin ho ahin bol pi nau ka ngaito le kakipah lheh jengin, hijeh chun ima jouse, Pathen phattheiboh channa ahi ti chu kagel in. Hijeh chun tuni in, katute ho, kachate ho, insung mite ho phatthei achan theina dingin maicham ga koi ding tin, chule, tuni nikho a, thilpeh neocha hijongle, hiche ho chu kaga sei nom jeh a phat chu kahin lah sao jeh in, ngaithem uvin lang, maicham kahin semna phat chu chan chu chan ti. Maicham koi nom hon hung koi thei u ahi tua hi. Bola nulam chop. Chuteng le naopuina kin. Sisui bol hin. Tunia hi nao pute na hung kipui hi mi nga. Na, mi nga hi ve. Amaho dinga hi ajo lam teng le kahin sei sot lou ding hin, kiboina lou diuvin. Taona man khom ning kadeisah in, ajeh chu jo teng le kahin sei le hin sei tha tange. Taona man khom ding kadeisahna hi, ipu ipa chondol a hi, pute na hi, kipui ji hi. Akipui teng le hin, pute hin, alho iti diu ham phattheibohna abol ji hin. Hijeh a chu kamchanga sei jong chu hi thouvin tin Pathen koma jo teng le Christian ihi tah jeh uva. Tute a dinga pute in vang thumpi na hi ding ahi jeh a chu jo teng le aphat hung lhin teng le kihol thu thu le kingam ding hi la. Kahin sei sot lou ding jeh a pute lang bol ho chu. Chulanga hi mun gamla louva mun khat kanai nom uva, taopha le kiti le hung jing diuvin. Kahin deisah in chuteng le chun, tute ho le hung kipui ho sese, amasang lang hin iti tou tan um tin pute sese, mangan ama taona nei ti diu ahi. Nulam chop le naopuina kin ahi jin, nulam ho phat hi apha jep hi lai in kei phat jou lang hi ding ahi. Numei ho lang ding na, pasal lang ding tham ti na chu kahepon. Nulam chop chana hi atamjo a kamu hi pasal sangin numei aha ding. Jova in nei pau le kho an in sei bangin kei hetdol a jong hi nulam kiti hi pasal ho ham kati na hin nulam chop teng le hin pasal ho sanga numei adinna hi kaha mu jo na hi. Hichun kei hi, kei le kei cha hin kalung adong jin, kaboi jin. Nulam ho hi pasal ho ham, numei ho ham ti hi kei lungdonna khat ahi. Keima het dan a hi pasal ho hi nai vang numei ho tam ding doh jeh a chu kaboi hi ji hi. Tunia suhdih thei jong hi pon tin. Ahivang a hi kalung hi chu kahin min pha ngal ding chun. Numei ho hi nadin nom mong mong uva la amin hi khel diu ham. Nu Lamchop hilou ding ipi ham. Numei ho, insung numei ji neidoh ho kimuto na khat a bol ding ham, ipi ham khat hi ding ham. Hintin, ahin Nu Lamchop ahi da vangin nangho kikha kum ta leu chun hoi ding dan ahi. Jong hi tunia suhtoh thei hilou. Ipu ipa nung ahin chepi jing tho. Ahivang a amin le thil che dan kibang lou khat kahin sei hin. Ahoi, ahoi poi kati louvin thil che dan kitoh thei lou kasah ho kahin sei hi. Ipi le ipu ipan abol doh hi chulang chu hi pon. Numei hi satha khat vei na, ni vei na hi teng le hin insunga kona hi ijat vei hin numei hi mi phung chang ham kahe hin. Mi khat chu ipi bol a kibol mong mong ham ta kadoh a la ama chun. Insunga kona numei lhahdoh na hi, amasa pa khu ipi ba ham kati chu. Amasa sa kitha khat na hi ipi ba hi dam. Insunga kona mi thengai tan lhahdoh na ti diam mam ho, khat a pi doh ta khat mong mong a kisei in. Chuti hile, toi khat chu nasei kit le athi tah a numei mi phung chang lou ahi tin kalung adong behseh. Hilang kahin seina chu thil dang ahipoi, sopite ho, ipu ipan hitia ana bol thei ho jouse hi, numei khat vei vei la in lang a ipi ham. Hitia chu ahung kon doh lang a suh jiji a kijop mat to na ding a ban ban ana bol u hin kihoi tah vang. Chuti lou chun tulai hin icheng nai thei behseh uvin. Min, tilai ho chun akimuto kha lou jeh a, hung kit le kit na ding a bol dan tua hi. Jing len lha lhai lu jong am kit le. Ichen nai leu hu ipi ham kahe hin. Athupi thei ta hi. Nu Lamchop hi thupi tah hi ding ta. Kimuto na, pasal jong numei jong, hitia chu kimuto a, nom tah hi, ko nom khat iti ho mai le. Nom tah a neh khom a, kivop khom a, nui khom hi ding dol ahi. Chu khat ahi. Abana, tute adinga maicham si, alo naopuina. Naopuina kin ahin. Tunia kibol hoi kasahna kahin sei nom e. Naote ho, akipui ho, alen gam tan, chi hoi kasah e. Aphat le napu ham iti ham kahepon, kei chunga lha ho sese hi nakipui naneo lai a nanu napan napui nahet diu kaginchat pon, kei kahepon e. Kaginchat lou lai kahet lou jeh chun kei nao eipui niu kho uva hi, an ne thei kahi lou lai ding kaginchan. Asen la hi ding ahi. Kei naopui nasa e mon, po sen a kinehsa kei hi an nehsah lou hi ding kaging mon e. Hichun tunia hi nao napui nao hi, nao nang po sen a ma sen a ne thei diu nang navangpha ve kati. Kei chung lama ho vang chu, ale nunga kipui behseh pon tin neocha, kei tabanga chu an neh thei masanga kipui tam ding ahi. Tunia hi pute hin, hung kipui tute ho lang hin, koi koi nahiuvin nabol hoi kasahna kahin sei hi. Hiche hoi kasah jeh a hi kei chate jong khu, khat kum 11 abal tan, khat kum 7 lhing kon ahi. Ahet thei phat le pui ding ta khat cha kapui lou ahi. Kanei lou lou thil chom hin ahet ding kadei ahi. Kei kaneh kha lou jeh a kachate beh neh kha ding kadei ahi. Chuchu hin, ipu ipa chondoh a hi tunia hi, Nu Lamchop kiti pa hi insunga, kichong hung pondohna insunga kona lhahdohna. Didi ham, majonna langa dinga pehdoh thengna hi. Hichea thil khat, tunia, Nu Lamchop pi nu sese louvin, numei ho jousen het diuva kadei khat ahi. Numei ho hin phatseh a in ni nanei u hi kei lunggoina khat ahi. Ka in langa te kan kote, kan kote, koi jo khun kihet thei lou, hung pondoh na, majonna lang khat vei na, hoi lang a sei ji chu. Hijeh hin, nidang a nasei u la, lam kichop deuh a pat na vang kan kote na tiu, na majonna lang sei ding lang, malungsang lang kan kote vang man da le chun pha ham kati hi. Adeh chu pehdoh thengna, na. Lhahdoh thengna hi. Ni oi ni, kan lo he la chem, kan pen la ka chi. Ti mo behseh a hilou le, majon te ding a ngai ha, jam, kei ka ngai nom lou chi cheng khat hi. Hijeh chun numei hin amajon lang hi ka in kote, ka in kote ti a le hin ngai, kingailu jep a. Ka ngailu jep. Ayam tia nungsang lang ka in kote an ti, ka lung chu ahang pon e vang nom kasa lou ahi. Hiche hi numei hon hethem leu chun, najite hon ngailu poi natiu hi, thu chengcha khat sei khat sei khel jong um mai. Leimata langa kache lai kah chun thil khat kahin sei nom e. Nupi khat amin chu jong kahepon, kakihetpi mi jong ahi behseh pon, nachonga che kahi. Hiche natonga kache lai chun, hiche nupi kanatoh nau nu chu kho khat a cheng ahiuvin. Aji ka inkote tiu teng le chu kahuina te, te gol ahi numei nu. Ahivanga, a inlhang lai tah uva chu, anaote, apa jong cheng lai, anaopa min chu, amin ding jong kapon cheng. Ana hung ponna lang te chu sei teng le, te ati. Anu kapa te ati. Anu te ti lou e. Ajipa na ngailut chom dinga kadia. Kahin sei hi totna toh kilou vanga, khat khat kasei. Hiche chu nung thucheng man dan, ahilou le thil um dan. Hichun tuni nikho a lam isap ma toh phana chu, hiche jong hi neocha cha kahin sei e. Numei ho chungchang thu na, nu lam chop chu numei ho in hin seidoh kit tange, ti chu amin chu koi hijongle, ipi kisei vang numei ho, nahung din thou mai, nahung din kit diu kagingchan na, nakigot dan hi kati hi. Pasal ho din ding jong kaha ginchat pon. Hichu ahin, tua hi naopoi chungchang themcha khat hin sei kating, Bible chang hi kahin sim hi, Bible chang laiya kitah a koi hin, chu kasim a la phattheibohna hin, hiche hi kahin sim teng le apute, apite sei nahung din diu, kanung nahin jui uva, achung uva nakhut lhan diu, hiche Bible chang hi nasei kom le, asei chai chai teng le, taona iman diu. Hichun achunga kahin sei bangin pute ho, kahin sei sao talouva, kahin ngah le pute ho sei langa kahin kou pai ding. Hiche Bible chang hi kanung nahin jui uva sim cha le tao pai diu ahi. Tute in hi pute na kipui teng le, ipu ipa chun hitia chu, ham khat ana ope a, lhalhon ana bol ding. Lhalho chu ipi ham, ti hi kei thudoh hat kahi. Kanu neo laiyin, kanun thudoh hat kahi nahin sei chen ta ding e. Thil khat bol, akisei ngai hi, akibol ngai hi, jong hi nute hon sei nom chu. Engkal jong kahi pon, kahet nom, het nom ipi dia kisei ngai lou ham. Akisei ngai hi, jong chu ajeh kahet nom. Akibol ngai hi, ipi dia akibol ngai lou. Kanu ni jong chu lunghang deh pon. Kahe hi e. Min akisei ngai hi e, ti le hita chu kasei hi. Ajeh jong hilou e, ta kei koma kisei ngai hi e nati ham kati chu. Kanu chu engkal ahi pon. Akibol ngai lou jong chu ajeh het ding pha kasa. Akisei ngai lou jong chu ajeh kahet nom. Hijeh chun thil kibol ho hi ajeh, na, ajeh hi kasei nom chu. Pute na nao kipui hi, pute in, hitia chu, phatthei aboh ding kasa. Hichu ipham tah le chuvin api in ahin sei. Bolpeh loi jong min, lekha sim loi jong min, taopeh. Tu hi ole phatthei ni kiti hi Pathen a kon ahin. Hijeh a chu Pathen koma phatthei thumpeh chu inei uva le. Chuchu, amaho dinga, tute dinga, damtheina, phattheina, lolhinna hi ding ahi. Chu hi. Hijeh a chu, chudungjuia chu maicham hung kisem ahin, maicham hung kisem pute nahin sem hi, tute vangphatna ding, ahilouleh lam kichop ti nu gam kon, tunia kho dinga, gam kon te a dinga, vangthum tina phat chu mai hi. Chu kahin sei bangin, tuhin pute lang ho, tunia nao hung kipui, chapang hung kipui ho a dinga, pute kati nei. Anu a ding hilou, chapang ho a dinga. Letkhou le insung mite kaidang sese, pute lamkai ho sese, pite lamkai ho sese, masang lam in hung un lang, hiche Bible chang hung kisun hi kahin sim ding, kamin nahin jui ding u, chujou teng le taona, mipi in man diu ahi. Taona mipi in mansah, man ding ahi jeh a chu midang in aha bol lou ahi jeh in, themkhat hin sei cheng in ting hi. Tuni nikho a hi, ahung gam konte, ahung vai konte hin, angeh pen u hi phattheina, atinei pen u iti diu ham. Thilpeh hilou ahi, phattheina ahi. Thilpeh chu koiman akideimo poi, ahivang chu jing le thai le sin imang ding ahitai. Ahivanga phattheina kiti a khangkhang a um e, phattheina khangkhang a um dan chu themcha khat in sei ve leng. Noah in achate Shem, Ham, Japhet phatthei aboh u. Akhang akhang a kum asang asang a um ahi. Hetthei dingin, Achapa, agaosap pa, Ham kiti pa, agaosap le Africa mi ho, tuchan geiya Negro jat ho. Tua hi themkhat hung kikang pan pan u hin, chua pat a sim le kum 3000 lang che ta chu. Kimu kan lou ahi. Phatthei aboh Shem le Japheth. Shem hi Israel, ahilou Muslim jat, Israel jat lang ho, tua kichen in kihe hih jongle. Eiho English te ti diu ham, chijat lang ho kai na kisei. Japheth, aneopen pa chilhah ho hi Mongoloid chilhah, China ho, Japan ho, dang dang ho. Eiho jaona, eiho jong hi hoilang langa jao ham, Israel la bang, Israel la themkhat jao hin, Mongoloid chilhah langa themkhat jao kit hin. Eiho abang sei ta tau te. Hiti chun aum in. Japheth chilhah ho jong phatthei changin, Shem chilhah ho jong phatthei changin, Europe gam a cheng ho tamjo gam khangtou e. Phatthei chang e. Kasei nom chu ipi ham tile, phatthei ni kiti hi gel neo lou ve. Kum 3000 lang geiya chu hi, ei chunga dinga Negro te chu kihisah le phatthei chang ho ding chu chu chom in. Hahsa val chu, hahsa val. Kihe lou hin, US gam a America mi ho chun soh a na jo mihem bol a bol. Chuchu abul chu chi nung khut, nung khut a ahile. Noah in ana gaosap chung uva hi khang a kum 3000 lang jen a kidodoh put lou a um. Chuchu hi. Hichun tuni nikho a hi puten phatthei bohna kiti lou va loupi ahi. Chujeh a chu taokhom ding kasei chu chu ahi. Achang chang a kisei thei lou ahi jeh a chu taokhom ding ni kona phatthei kiboh thei ahi jeh a chu chulai chu taokhom kadeisahna kahin sei hin. Pute nang sese amalang in hung un lang. Pute ho va chu tin tou dan tauvin na. Amaho hi mangat u te. Chuchu pute mong mong hin atute hi phatthei aboh e. Hiche jeh a chu ken kahin sim ding, chulai a Bible chang hi kahin sei ding. Hiche thuchang Bible chang hi nangho kamchang tute chunga phatthei bohna boh nau ding. Isim, ahin sim chai chai teng le taona ibon uva inei ding, ken taochaina kahin nei ding ahi. Athu, abung achang sei da taute. Kanung hin jui lang. Van le leiset sempa Pakaiyin nangho phatthei naboh soh kei uhen. Hichu tute chunga phatthei boh nau hi nabonchauvin taona nei utin, taochai keiman nei tang kati. Min aban chan u hitin. Abana hi nulam ho phat ahin, nulam ho in phat ahin la chai teng ule. Hiche laiya tah tha lou anite ho, kikhat um kit in. Insung nulam ho, koi koi in phat ahin la ding ham, amaho phat piu tin, amaho hung kichai chai le, anite ho chu got san um uva phat ahin la pai diuvin temna kahin nei uvin ahi. Mama, kidim kit tan. Amasapen in hitabang phat loupi tah ho. Vannoi boi hen lang hijongle, tunia hiche lai mun boi lou hina eikoi uva Pa Pathen chu thangvahna le choiatna kahin pe ahi. Tuni nikho in, amasapen in, kin thempa eipanpi u, Pastor pa chunga jong kipa thu kasei in, chule conductor pu chunga jong kipa thu kasei in. Chule, hitabang kin hin gongdoh a, ka u te nupa, ka u Hao ahin, ka u Chong ahin, chule, naote ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule hilai kho ana semdoh a, haosate, amaho jong um hih jongleu, amaho chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Tuni nikho hi, atahbeh a chu, nulam iti le, leikot na vang kho ahile, pasal hon nulam pat hi alauvin ahi e. Mun dang dang a vang hin nulam kiti ding le numei ho hi akikiloi khom in hibang se akisoh jin ahi. Tuni jong hi, tun lam ti le keiho nikho, keiho let ni ahi jeh in. Ka dei dei kan kisei ding, asot jong le asot nei tipeh lou diu ahi e. Ipi hen lang hi jong le tuni hin, ka tha chu anom lheh jeng in, ka kipah lheh jeng in. Ahivangin, ache tasa, pi le pu, nu le pa tampi eina dalha tauvin. Hiche hi aga kingaito jin ahile, lunghelna jong aum jin ahi. Hijongle Pathen in aban aban hin khang hi ahung che ahin. Nu le pa te ana um ta hih jongle ka kingaina diu, upa pha, chule unu pha eipeh ho hi Pathen thilpeh ahi jeh in ka unu le ka upa chunga jong kipa thu sei jou lou kan phong kit in ahi e. Tuni ahin ka nao Hechong ahin, chule kei kahin. Keini hinkho jong hi ga gel ahile, penpi pasal kanei hon lou ahi e. Chijeh a hi tuni ahi ka u te insunga hi thil hi hung kigong ahi. Ka u te nin jong anaonu, athisan a apenna nu mong mong bangin kei jong eibol lhon in, chule ka naote Hechong te ucha ho jong abol lhon in ahi e. Adang dang ho jong chu hiti chun, detkhenna hi einei pouvin ahile, hiche hin hitobanga unu upa pha kanei ho hi kasumil pouvin avel vel in kipa thu hi kasei chim thei pon ahi e. Nu Lamchop iti le, kei jong hi akichop lou lai kahin, alen pen kahi vangin. Hechong in ahung sei chun, e o, Nu Lam kakichop de he, antin. Ken bon kichop lou lai a, nangho aneo nangho nakichop u kati le. Kavei seh seh toh, kathi nung te le kichop nave ta kati le. Nathi louna dinga lou naneh neh jeng de he tina. Lou kaneh neh jeng di dan ahi e. Kathi vah louna dinga chu. Ipi hihen lang hijongle, ka u teni hi hao hen lang, naote ho jong officer ijat ham khat hi um hen lang hile, atoh hon ding hi tama tam ahi je. Numei tamte kahiuvin, kapa te pasal hon te ana hin, kani te ni bou ana hin. Hijeh hin kapi kapu te ahin, kapa te ahiuvin. Numei hi ana hom tho mama jeng uvin. Kei pen a jong hi ana kipa diu chu katahsan in. Chule kanao Hechong pen a jong hi kapa te ho jouse hi kipah soh kei uva ahi e. Adang dang ho pen chu ana kipah poi tina hilouvin, akeiho chu alen lang kahi jeh uvin. Ajeh chu numei hom tho ka ana hiuvin kapa te ho hi. Hechong jong hi ngailut anei tah in. Kapa jong chu angailut dan dan chu, adam lai jin chanu len pen ahi jeh in. Hechong hi ngailutna bukim sehna hi, kapan jong ana ngailut ahi e, kanun jong angailut ahi e. Nu chu ahile cha ngailut disa ahi, hijongle kapa te ho hi apha thei mong mong uvin, chate kiti hi eingailu soh kei uvin ahi e. Kapa len deh deh u chun, mi pakhat hina a, atoh dinga lom jouse hi, toh hai anei pon ahi, anaote, aji neisah soh kei jin, ajiu alei soh kei jin, tua hi khang che dol a chu, aji neisah ho, chate ho, keiho man ho hi, ahin neh uva, hitia hi, kin hi eibolpeh peh kit u ahin, kapa um ta hijongle, ka upa uvin, kapa nung, khonung ahin jui kit hi, hiche hi kakipana pen tah u ahin, tuni hin. Thu le la jong anom poi, aboi ti jong chu, ija isei sei jing uvin. Tampi sei ding jong chu, kei jong chu kakiphalam in, tunin kanaonu, kanu lamnu, ti ding jong chu la ijon ahin seipa bang chun asei hah jep in. Kanu lamnu ti ding jong la keiho ucha kahi kihin uvin. Pasal ho chu hile nu lam ho kiti diu dan ahin. Ahivanga chu la min amasa ho bol bol chu kin bol ahin. Tuni nu lam kichop de he, tile keiho ucha chu kahung kichop kit u ahin. Ipi chu hijongle tuni hin Hechong kasopinu va dingin, tunin aman nu lam achop ni hin, keihon jong ngailut thilpeh lenpi chu kape nom uve, ahivangin, inchen hahsa jeng kihi jeh chun lenpi akipe jou poi, hijongle depchi khat hi kahin chohpeh uvin, bel chu naote hon hin cho uvin lang, lim jong ikilah khom diu ahi e. Nu lampa jong soi lang gei hitam. Nu lampa, Manghao, nahung lou ahile, bel hi kape lou diu ahi, hung loi loi o. Ijo a hung kigol u chun, golcha kahisah u ahi. Achate ti, anu ti, ahung kibang het hot jeng uvin. Ajeh chu Hechong hi chapang chakhat a ana ji nei hi jeh ahi. Achate toh hung nunga gollhang khom ahiuvin. Tuhin, Thil kape got u chu kahin pedoh diu ahi e. Naote ho hung dingdoh soh kei uvin lang. Lim jong chu in la thei khat uvin ihin la uvo. Tuni a hi keiho nit ni hi a chu lim beh jong ga kila khom uvinge. Bel chu ahile amahon chapa ahah uvin, chapate bolvah ni le cha omna diu tia chu kahin gonpeh u ahin, hiche bedsheet hi ahile, kanu lamte nin lupna a, nal tah a kiphah hon a, alupna hon dinga hiche bedsheet jong hi kahin peh tha kit diu ahi e. Hiche chungchon a chun sum 1000 jong kahin peh tha kit diu ahi e. Hung tao va, pon sa hung tao, lim kila lim. Keiho jouse hin, kin le dong eibolpeh, eibolpeh jeng, leu, leu, leu jeng diu ahi jeh in. Kin abolseh uva, sa honna diu tin, bel khat kahin chohpeh uvin, ka u Chong in hiche hi hung lahpeh leu, kipa um inte. Leu kong mo. Kipah e, keiho phat chan chu tante. Tuni nikho a hi jong in, Lamchop ahin bolna chunga hin, anite ho jong ihin kouvin. Songlunga um anite ho chengse le, langa ani Hesi toh, keiho chengin jong thil neocha hijongle kahin chohpeh un. Tuni hin anite ho jong, boina um jeh hin kikim pon tin duty a chedoh un. Hijongle aum khamkham hung uvin lang thil jong chu hin choi uvin lang. Hung uvo, thilpeh khat ga ni te. Ole, i um lou ham? I pan uva pan a damsel sa phat ho i chan lha thei jiuvin Pathen thangvahna kahin pe in, chule hiche kin a dinga hung kikhom a, akibon jouse, isei jouse hin ngaicha a hin kachai a mipi ho chunga kipa thu kahin sei le. Insung bepa phat hi ding e tua hi. Ama in asei nom chan ahin sei ding, asei chai le, an nehna taona phat chaina taona hin nei le, chu tunia dai kikhat nau, an neh phat hung hi ding ahitai. Tun insung bepa. Tuni kho hi langkhat a i gel le, tuni kho kikah sa pe, tuni kho hi a kiman vang in, lamlen langa mi kisukha kitongkha dimset ana ta. I gel le thakhat a i gel le tuni nommo tut tut ahi. Tuni thupi pen a ima, mi chong he chong. Injo lang lang sei su kei tau. Ama mi in a, ji in a, Hitabang nu lam a choppi thei ding chan geiya pan alah uva. Pathen in cha le nao ahin pe kitna, gou ahin pe kitna, tute ahung lut theina geiya. Inchen theina Pathen a kona phatthei achanna. Tunia hi chulai insung mite. Tunia konin mi phungchang mong mong ahitai. Mi a mong mong ahitai ti. Hetsahna chu nu lam lut chom ahitai. Kipa um lheh jeng e. Insung mite a dingin jong chanu khat, naonu khat. Mi inchenna hitabang. Nu lam choppi thei chan geiya dinga pan la jou kiti hi. Numei hoi bou um behseh jou lou. Nu lam chop thei a inchen lou jong tampi um ahi. Tuna nu lam chop thei a kipa thusim thei a inchen khat semna chunga hin. Kipa um lheh jeng e. Chule, ama kona pengdoh. Pathen in gou a apeh chapang ho sese jong, tute ho sese jong. Tuni chan geiyin damna nei Pathen. Bol lou ding jong hithei lou, bol ding jong hi. Kilhasat pettah a le tun dinmun pettah hi toh ahile. Kin hi neo khat na ga bol a, kin khat hi ga che kha mai mai ding a na gel le. Akigel sang kin hi ahung le na le insung mite jong. Lungboi lheh jeng un hijongle Pathen jal chun. Panin la khom khom un le kin khat che la thei ding chun ahung e. Gam kon te jong. Kipat nua pat na pute, vailhah nau le, naseipi ho jouse u. Neng le hila, pan nala uva. Tuni chan geiya nahung lhun uva. Tuni chan geiya pute noiya nahung kithol uva. Akitong ho hi dih le dih lou le. Te thununna nahung uva kin loupi tah khat isai lhah thei u. Hung gam kon te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Adeh in tuni a thupi a, ipanpi uva. Pastor pa hi tuni a maicham sunga, ama, jao a, Ken Road langa conductor pa hi a, le, main chairman pu a, tabanga, Ken Road la hon jong, mo hin pu uva, chitin chungchang a, vaihom thingkol a hung panpi na jouse chunga jong, kipa thu kahin sei kit e nahi. Tu chung thu hi, ahechen lou hon, abul a cheng helou hon. Chen leu chun ahoi lou jong tamtah namudoh mai thei u ahi. Ahoi jong namudoh mai thei u ahi. Abul a hung kipat dan ho hin hesem ho dinga chu. Thil kibol hi ahoi a hoi ding ahi. Ahin hethem lou ho dinga chu aleng thei tampi namu diu ahi. Kibol kha ho jouse Pathen in phatthei boh peh un tin. Tun, ipi hile, an pung umna dingin, conductor pa, kei khel in taona kahin ngansi, aman taona ahin manpi u le, phatchaina khat kitai. Tao te. Ka kipah uve Pakai Pathen, na lungsetna neichan uva, ka program kigon ho. Nangma phattheiboh jal a ka kipat uva pat na chaichan gei, ka gon ho jouse damtah a ka chalhah thei jiuvin kipa thusei na min lopi thengtah ka thangvah e. Pakai Pathen, ka dinmun u, aphat le nikho, phat kilem lou hijongle, hiche tabang kin ka gon ho. Damsel cha a ka chai theinau, avel vel in kipa thusei na min lopi ka thangvah e. Chule hung kikhendoh tauving tin Pakai ka kikhen nung, teng u le an neh tui don ding, insung miten ahin gon, ne ding don ding ka hiuvin. Ka neh ding ka don ding ho hi Pakai tahsa a damna le oivana hi a tha le jung a pat a. Ka dam theinau, ka hat theinau, nangma loupi phondohna ka nei theina diuvin. Ka neh ka don ding ho phatthei neibohpi diuvin na koma ka hung tao ahi. An neh tui don ding sema hin hona hin ngaito a Pakai lhasate ho jong nangman damna napeh a. Hiche ho jouse neh thei a hin gondoh theinau, nangma phattheiboh a chan theinau kipa thusei na min lopi ka thangvah e. An neh tui don ka nei chai ding jongle Pakai, hitia chu ka hung kondohna mun cheh u keima in mun le khu mun cheh jon ding ka hiuvin. Hiche ho jouse a jong Pakai, vannoi boina toh nangman neichom khan uva ka hung kondohnau mun ho damsel cha a ka lhun theina diuvin. Na lungsetna lhagaovin neilhat khompi neipuihoi kit uvin tin na koma ka hung tao ahi. Ka kigon ho jouse chai thei a neikoinau kipa thusei le, neh ding don ding ho jouse nangma phattheibohna ngai a na khut a hin lhandoh a. Maban jong nangma panpina le kithopina ngaicha ka taona. Mihem kahi jeh in kakhelna, kalhinlelna um le neingaidam in kathumna, kabonchauva dingin phatthei eibohpeh diuvin eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Bu na chan sa lou ham. He, ka chan ta he. Ma he chang lou he, ma, ma. Ma he chang lou he. Ma, ma he. Ma na lim ne ki mu de chu. Bong, bong, bong. Abon, abon sa.